Belai ni Wanamasingsa KOKTWMA je KOKTWMA ti prasau ni bkhawo tewisa khado janai KOKTWMA angkha Agartala ni railway stationo kurungsa thani tei kurungsa thangthani o je saklaijaklia tongmani ebakhaba jorano saklaijaklia tongmani Bangla kokthai Kokborok kokthai English kokthai tei Hindi kokthai bai phiaba Tabuk Bangla kokthai tongo Hindi kokthai tongo English kokthai tongo phiaba Kokborok kokthai ke rikha abahaino chini mangplio kasai phika Agartala ni railway stationo je kokthai agerogo Agartala ni railway stationo jeng Kokborok kokthai be khanajago kurungsa jagani tei kurungsa thangthani o je kokthai sajagoi tongo Agartala ni siming sabro thangjaknai train number sawoi tei bini jorani sawoi je Kokborok kokthai be saklaijaklia tongmani abo khnai mangalakha Agartala railway stationo tinini o mangli kasai phika Agartala ni railway stationo je Kokborok kokthai no Norjaka Agartala railway station ni abaino chini KOKTWMA o kasai phaika khanai di gubui dia Agartala railway station ni Kokborok kokthai no je saklaijaklia tongmani abo Norjaka 5 6 8 4 Agartala থেকে সাবরুম DMU 2 নম্বর প্ল্যাটফর্ম থেকে May I have your attention please? Train number 1563 Agartala to Silsor Express is standing on platform number 1. Thank you. यात्रीगण कृपया ध्यान दें गाड़ी संख्या 1563 Agartala से Silsor एक्सप्रेस 1 नंबर प्लेटफॉर्म पर खड़ी है धन्यवाद যাত্রী সাধারণ অনুগ্রহ করে শুনবেন গাড়ি নম্বর 1563 আগরতলা থেকে সিলচর एक्सप्रेस 1 নম্বর প্ল্যাটফর্মে দাঁড়িয়ে আছে ধন্যবাদ